se rís go dtí cuasaí thithíochta sna Gaeltachtaí log agus go háirid an eagraíocht Bánú ag tá sagam go raibh cruinniú agat nó ag de rainn leis an eagraíocht seo agus is é mo ceist go ddíireach agus go sonrach an rag cruinne eile agat agus an bhfuil éon dul chun cingénta. Garmach. Gas ifigig ó Marain le honidathe ón rúpa Bánú an octú bealtainna fife cehar, ba é seo an dara cruinniú leis an rúpa. Rinnach play an gera bonéil a bhedardig an grúpa sa chéad cruinniú a bhí ag onidathe na rinne. Siad sin go darthaí cuacht dúdarrás na Gaeltacht a dullig pléile sa láthair thithíochta sa Gaeltacht. Go dúirthaí cad am Marain féin takeíocht chur fáil de chaintóirí Gaeilge tithe thógáil sa Gaeltacht. Go dúirthaí túsáilte de chaintóirí Gaeilge takeáil ar cís seachas tithe bheith licear ar bhain ghear réimhseach agus go ndéon fhí na dréocht thrórlínta pleanála Gaeltachta a ailsiú gan bhuiil. Is ceart a thuirt san áireamh go bhfuil forrálacha san nacht pleanála agus forbartha gá bhíle hena féin a aithníonn an táhacht a bhaine leis an Gaeilge a chosint agus corcan cín sa Gaeltacht. Chun chur le héfach na bhrálaach sin, chuirg tús le próséis gábhín ó hin, idir mar rainn hain agus an rainn thithíochta, trórlínta pleanála don Gaeltacht a réiteach. Teictar dom go mbeidh dréocht ré le fáilsiú ag an rainn thithíochta go luath, ach tá job ag an rainn thithíochta. A nús ar an obair sin, chuirg an úl don grúpa Bánú, go bhfuil údarrás na Gaeltachta ag breathnú ar ceist na thithíochta sa Gaeltacht agus go mbeidh tura na hibre sin le feiceáil amach an seo. Chuirg an grúpa ar an eolas comá, maidir leis an obairtá ar bun ag an rainn reachtaíocht a thuirteasteach chun srínta chur thithíocht a bheith licear chís ar bhain ghearrthéarmach in airnáil na turasóireachta ag an Ceist Catherine Martin. Tá iartha ag ifigigh mar rinne ar ionadathe de chuid Bánú, roinnt fásnéise eile a chuirdal a chéile maidir le deacrachtaí eile a bheasan an grúpa atá chur constaí roimh guine óga atá gobar thar lear fille ar éireann. So grófar cruinniú eile leis an grúpa agus an áisnéis sin feite agam agus ag an rainn. Magadara agus fáilsiúm go bhfuil sreachtraí i gceist agus tugam súntas tó go bhfuil an eagraíocht seo le teachtar eis le tuile fíneise. In áiríre líle sagam cén fá bhfuil tuile fíneise i gceist. Tá sé ráite go minic ag gatteachta dála ag an tíomh seo den dál go bhfuil géircéim thithíocht i gceist. Agus tá méid breanú inis ar na focail. Tá na trórlínse le fáilsiú ag an rainn thithíochta go luath. Pas agam ní bhhainn sé sin leat. Ach banan ní áiríre mar i gol siar hí grúpa idirrannach i gceist chun obair le chéile ó híomh na deacrachtaí atá ag teacht chun solas lá i ní le. Agus inis tá eagraíocht breise Bánú, a nús ar eagraíocht eile ag grálinn tá géircéim i gceist tá gá le bartaí dhéanamh de réir ar mríthir. Agus arís tá ortha mé a rá rud cópanúsach le trólínse pleanála Gaeltachta a ailsiú. Agus ag gáil ar eis go dtí na cosint tá mé harán tu go mé eis. Carmach. Ach maidir leis na trórlínta, lucht an ceart agus an job sin le déanamh agus á dhéanamh ag an rainn thithíochta. Tá stocha idir cadrah agus córa ag tarlú idir an dá rainn idir na heifigigh, maidir leis na trórlínta a chur chun críocha agus a fáilsiú agus chuirí bhain có tapa agus is féidir. Agus tá is agan bhfuil brú le sin caithí na trórlínta sin stocha bheith i gceart, caiith siad bheith ré, ach tá mé cínte agus tá is agam tá mé rá leis an dá go bhfuil anna obair a dhéanamh ag an rainn thithíochta maidir le seo agus tá muine agsúil leis na trórlínta agus nuair a fáil seofaríd stocha go bhheicfar an méid oibre atá déanta idir an dá rainn agus tá an obair sin ag leanana de rá ach go deabann tá gachtain agsúil le fáilteachán na trórlíntaí seo. Muid agsúil leis an tríú rúnta fetam a freisin. Tá muid ag fannacht agus ag fannacht agus ag fannacht agus tá sé gaiirí a bhhad níos deacra dultaí fan wit an dáil agus éisteach leis an rud atá rá go ceapan siad nach bhfuil rud á dhéanamh agan.
agus I go le reis agus just chuna chur os córna dála ríis. Tá me sé mháil den costa agus tá ingus mar chahirirlach. Bhína chóras áitiúil os ar cór, gaile, muo, gach chundé ina bhfuil Gaeltacht. Agus bhí sé soléir go raibh aspa-tuisce umlána ó híomh cuasaí Gaeilge de. Ní raibh tuiscint ar bith acu. Ach so nuair a lún tú an seo go bhfuil caiimiid carsanálah go bhfuil forálachas an nachplanála agus ferbra gá bhíle. Tá ach níl tuiscint ar bith nó níl góhan fórne nó tá rud in asnamh mar tá géir céim thithíochta I gceist na Gaeltachtaí tá agad tú héin. Agus an rud atá dhéanamh agam san seo seachtain in ní seachtain nó solas a dhíriú agus brú a card ormh rud a dhéanamh agus sparta dhéanamh. Ba watlinn obair a Slávig chéile ó híomh na teangaide agus ó híomh Gaeltachtaí atá inmhadanach.